Music. Okay, confirm. Hear me now. Vibes on the beat. Dirty, dirty. Wewe, wewe, come near, near. Wewe, back beer, beer. Wewe, wewe, come near, near. Kono wechanga what's cure. Omwana, omwana. Kabina keko, kabina keko. Labo omwana, omwana. Kafiga keko, kafiga keko. Baby, ebyange bigaitagaita mpola. Tendi wamani ngabali. They give you beer on my baby, honey. Let me fast gun for me. Shall I'm in the vibe tonight. I'm feeling high tonight. They give you chips on my bill, baby, honey. Otatina talk what you into. Girl, I wanna give you everything you wanna take. Oh, be I'm also the everything you want. Come, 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 follow me. I follow me to kontrabaku what you wenda. Batu banje. Girl, I wanna give you everything you wanna take. Oh, be I'm also the everything you want. Wewe, wewe, come near, near. Wewe, back beer, beer. Wewe, wewe, come near, near. Kono wechanga what's cure? What's cure? What's cure? Baby. Kwenda kuramukya na mbere okali amabara Julius Kyomuhendo musajja omulisa kandi omweya wabamuli otewamba musajja w'omukama antekanize eno nkimanyi this is one of your best programs Hakitara TV ite tubakwegesa n'okumanyisa hona na mbere okali tufayo kuba ntukuikawo tule munyamasaza y'amasindi kandi akarere kano tuli kijura nkura nibagyeta keje nkura nibagiba abbreviating timanyire baitu kijura nkwenda tunyumyanyumyemu tukenge ebintu bikuru batabita Hakitara TV otaruga Maria Rose omu art, come to dirty dirty omu art. Maria Rose omu art, come to me, kiwa bujua zeze. Wewe, wewe, come near, near. Wewe, back beer, beer. Wewe, wewe, come near, near. Kono wechanga what's Kitara TV kwegesa kumanyisa. Owekitinisi. Tata. Leka nkukwatire omuzindaro. Osibire ota. Ndo kurungi baba. Amabara gawo. Agange bayita Jonathan Lenaito wengabi. Ni ozire engabi. Munywagi. Oli steady. Ego muno. Anu kijiro kola mulimu. Nyo wano sabaza abuni mtundemere mukatale. Ukovuga boda. Byona nibyo ebyo mbuga pikipiki. Kono okole emirimu nyingi nyingi. Nkutoza kubawo. Nikyo kirungi eki. Mali. Hati nkwenda kenga. iPhone nikyo kiki. iPhone. iPhone. Esimu eri haiguru. iPhone. Ni esimu eri haiguru. Esimu eri haiguru. Hati kankuwa omugisa oramukyeyo n'abantu abakulira mutima tugende maiso. Tumbira abanyakitara bona abanyamwenda. Tebera benga abanywagi batayi bange. N'aba babito. Nabo no baramukize. Mama muramukize muno. Karosi karosi be kurungi. Kali baba. Kuleba abayayi bali akatabo hano nkwenda kubaramukiyaho nabo turamukiyeho bazona amani bakuru wa TV. Amabara Kisoro Fred. Niwe Kisoro Fred? Ya. Abwiye kijuro okora muri muki? Mvuga pikipiki. Usabaza abantu? Ego. Asente bakagamba badamu kazitembya kiki? Wewe mbera ni yetutembesa sente kyonga tuli mu program yo kuongeza au sente. Atisoko tugambire kijure kuruba tete. Akijure kulibata kurungi. Muri stade kurungi. Ego. Mpando ngambire iPhone nikyo kiki? iPhone. iPhone. Oba guruguju. Tinki kenga ko. Iyo kusaki kengo otebe kuba no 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 tekereza. Yo kutekeza kirinke ekyo kulya kiri kiki? Kirinke ekyo kubaliza urundi nkesimu nkebyo bintu. Kirinke ekyo kubaliza. Ego. Nayo kankuwa omugisa oramukyeho abantu oramukya nkabasatu bana. Nindamukyaho madamu wange muka. Nindamukya na mukaikuru wange muka. Nabanyanya bona nambaliye bakali bona. Osibe kurungi amahoro sigere niwo. Sigere Kisoro Fred. Kana mukya abana bakusana akazana kana kamani mugaiga. Osibire tawe kitinisi. Bwana jua. Oli steady. Orinya to kurukenga kurungi. Kanda mukyo wa Uganda Cranes, Uganda Cranes fufa. Owekitinisi osibire oti. Ndi kurungi mukuru. Oli steady. Webale kunyirira. Amuna iwe. Bagambira akantu kanu niwe akasingayo. Akantu kanu kamanyirwe bayingi baitu nanyondi omu abakazana. Niwe omugezi. Ego. Amabara gawo niwo. Banyeta Mugisa Joseph Atuoki. Mugisa Joseph kijure gambe. Kijura nunge muno. Iya ati kijure kola mulimo. Nyowe ndi student baitu hati mukaruzire akazano kanu nyagamba leka nje nzanemu. Uli student akoroko down ke kukulize. Nangwa tenkulize mu. Mukiri class orano ikamu kurungi bali. Kurungi muno. Nkwenda wamonga ambira iPhone nikyo kiki? iPhone. Njira chiri chika chia chiesimu. Chiri chika chiesimu. Kale naye ramukyabaga bokuba kusakura mukyawo tugende maiso. Nkura mukyawo banywani banga bakagadi bona bamanyi. Uli wa minyakagadi. Ego. Kandi ondi. Ondi nkura mukyawo munywani wange Sewanyana Francis. Sewanyana. Ego. Wakagadi na wakagadi. Kale osibe kurungi. Ego white. Kandi mukyono ekitiniso nakusana nakakenga muno akaikalirira ekitiniso sibiroti. Kurungi. Gebali. Ego. Omusajja nkura nakutwala niwe wa yero niwe wana. Wa pink hano. Okumutwara. Ego. Muzeyi kaniba kutwara muno. Njagarukuwamu. Ojagarukuwamu mali nkuru amani gakuwe. Tamurungi munamuzano guno. Amabara gawo. Kato Saidi. Kato Saidi. Ego. Kijure gambeta. Kijure ne the best. Mukulya kibi mukulya. Mihogo na kawunga. Bagambira akasente kijura karumu. Ka COVID kabita. Covid. Ego. Nkwenda wamongambira iPhone nikyo kiki? Tenkubimanya. Tokimanya. Ego. Hati naye ramukyaba baba kusakura mukiyawo tugende maiso. Wewe ndamukiza abantu bakisarabwire bona na bakijura. Kanda mukyo nono okutwara. Nkula mukurugano okunywa akasera. Aha, bakutwara muzeyi amabara gawo. Kawa Godfrey. Kawa Godfrey. Omugezi. Omugezi. Ego. Bati omugezi nibakumaramu. Nkumumaramu ono hanu mutegere butega. Ina akomutegere. Nyine kimanyire. Ati ngambira iPhone nikyo kiki? iPhone ngimanyire ka smartphone. Nka smartphone. Basically yes. Naramukia abantu okusakura mukyawo. Nguramukia omukyawo katugo kuli buijanga. Oli wa buijanga. Buijanga. Ego mudwaro mwana w'omuntu. Ego. Kankweno omugiso omuhereza akazina bati omuhereza akabunyoro hano. Oha. Omukyara wawo. Omukyara wange. Nguzina babunyoro bunu. Bwingi timbumanyire bwa. Tobukenga kurungi. Nangwa. Karosiro kurungi. Amina. Goleka kuswara osibiroti. Omukazi wajja kuba TV agambe tukankaswere kidoma. Ego. Ajja kuba agambe kankaswere kidoma osibirota. Oli said. Nyo. Kijura bigenda bitemiri megende. Mirungi. Mukuyora buyora akasente. Muno. Amabara gawo. Ninyowe Moses. Moses. Kao. Niwe wawetuhura. Wa amani. Ninyowe. Hati soko ngambira iPhone nikyo kiki? iPhone. Omwanya aiguru. Nigwo mu aiguru. Kale oyina kankuwa omugiso omukyona n'omukazi wawe. Ndamukiza ojona niwo munywani wange. Kandi omukyala wawe. Ati nyina. Toyina mukazi? Muhuru. Balina okatomerwa. Nkutoza okuswera. Okatomerwa ente kiki? Nkutoza okuswera. Hati tukutoreza omukyala saazi na TV. Nja kufuna mazira. Hati kale iwe oba nogonzako omukazi okwenda akwisana ata? Omunyoro nkanyowe. Omunyoro akusana akweroyeramu omubiri akusana ata? Wa black. Okwenda wa black. Kamulazara abaana bakusana biwaiziku. Nibo birungi. Kale osibe kurungi. Kale waitu. Okitinisa. Tata. Osibire ota? Sibire kurungi. Bangambe niyo chairman wa statement. Niyo chairman hano kijjo. Abasajja bano basobola kurungi. Basobola kurungi. Okubasobola obusama akasente. Kasente ka just tukwekolera tuwenka. Hati bako bani nyenda kwijja nko hanu kikutwa kikweti kikunyetagisa. Kikwetagisa just membership fee obusente butito bwakwekira nzo ikira hano. Mubayawo sente kasinga. Busente butito muno. Emitwalo kanka 10. Busente so bazisobola mali. Bakuzisobola mpora basobola kibanja mpora. Baleta mutwalo gumu ebiri. Tibaziretera hamu. Nangwa. Ate amabara gawo niwo. Amabara gange ninyo Mr. Ondia Charles. Ego. Ondia Charles. Ego. Boda boda emirimo sente akamukafuna. Kasale dukafuna tutyo abako amafuta gatembere gatutalibanisa. Amafuta gatembere. Kandi bakasema bote bakutembya. Nkwenda ati sinka chairman nkwenda kenga iPhone nikyo kiki? iPhone. iPhone tikusobola. Iyo okusaki kenga kinikyo kiki? iPhone. iPhone leo tikusobola kisobola muntu kurungi. Nkokubalirizaho. Nkokunkwa nikinira mu kintu kyokubalirizaho. Kale kankweno omugiso omukiyo abantu bawo abaikazi bawo stage yanu. Nkuramukia stage yange kijura main stage. Abanywa bakasoma bange bona na abaikazi bakijura amu nakatama hali ndugira. Karosibe kurungi. Webale. Baitu omukyalo mwebero. Mwijukire mukyala wange. Mbukwijukize bwijukize omugulire gomasi. Agiguzire irangi mugulire. Karosibe kurungi. Webale muno nayo. Okitinisi. Osibire ota? Nyina oturo. Oyina oturo? Ego. Tukuzokawo. Oraire nkaha? Mbyamire. Obaire orosa kuba oraire notera obutehimba okuba notwa saazini. Mbyamire mu kitabu. Amabara gawo niwo. Tingira amabara nyo. Niwo togira ibara. Banyeta kitali ibara. Kitali ibara. Kitalibara ebintu bigenda bitakijura. Busaho kizibu. Nkura mukuzana akatabo kano wa mugezi muno ali kano. Itwena. Kwenda kusora owakunsobora hanu. Busaho okusobora okyali mwana. Amali iwe kitalibara nayo noganya nyewe nyomanyire kurungi. iPhone ogimanyire. Ndeka oja kunyosa amatatu gange. Lindo bazo lindo. Ojja kuyosa amatatu. Ojja ku. Yabarusi ba Kitara TV ono nja muyosa amatatu nikwo agambire otaruga Kitara TV. Bunyoro ni huduga. Orunyoro rulimi rwange. Bunyoro ni huduruga. Orunyoro rulimi rwaitu. Singa singa kabumba hangiriza hanyamyaro mugagwa kwane. Ukuraira kurama bunyoro tindi kulya moru kweniwe mama wange. Bunyoro ihanga lyange Kitara. My motherland. Orunyoro rulimi rwange rumbaza. Motate nyotebwa. Bunyoro ihanga lyaitu Kitara. Wona byerotebwa. Orunyoro rulimi rwaitu rutubaza. Puli. Bunyoro ihanga lyange Kitara. Ankokala motebwa. Orunyoro rulimi rwange rumbaza. My motherland. Bunyoro ni huduga. Orunyoro rulimi rwange. Bunyoro ni huduruga. Orunyoro rulimi rwaitu. Ekiro ye sente zinga gumu isatu. Gumu isatu. Yego. Hali abantu abakusa kulya kiro nka isatu. Balimu omwomu. Nazire kiro isatu nazitera ali. Mali. Amabara gawo. Hatugonza Haruna. Batiki abantu bagura akanyama wa sente zibuzire. Sente zibuzire. Bateze enyama zizooka. Kiro kimu kimu baitu zibuzire. Ebintu bikuru batabiti. Kubi. iPhone nikyo kiki? iPhone? Tinkyetegereza. Iyo wakakiuraho. Kwa. Tokakiuraho ekigambo eki. Yego. Mukutebereza okakisakuba kiri nkiki. Abako aliho I na phone. Simu. Esakuba simu. Kandi I. I. iPhone. Tinkyetegereza. Tokikenga. Kale olina byamukyanka bakasitoma bawo nomukyala wawo tugende maiso. Ate nkainyo bahaji mu bana haki nyingi. Ego. Nkutumira abakasitoma bange boona. Abakwera bucha. Super bucha. Ego. Kandi abakusaba beyongere kujja kutuwagira. Tumire n'abakazi bawe. Abakazi bange boona babiri mbatumiire. Kale osibe kurungi. Ega motsi. Twemukye osimse osimire oti. Kurungi sir. Amjobazo n'amaani amabara. Kurungi myamara niyo Jimmy. Nobubazo n'amaani kiki kotachamukire kurungi. Niyo Jimmy. Niyo Jimmy. Kandi erindi. Adriko Jimmy. Adriko Jimmy. Ebintu bikuru batabite komando okitabura kali kali. Ego. Iyo tokyongera mama izi. Kwa. Kwa. iPhone nikyo kiki? iPhone yes. iPhone iyo kikenga nkaki. Niyo ngikenga nkesimu. Nkesimu. Kale kankono mugisora mukira bakasitoma bawo. Ntumira abakasitoma bange bona ali. Nabandi bona bali nabandi bona. Kale kale kurungi. Kanda mukyo sexe. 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 Soko sembe tubaze wanu hafulamu. Kokerera ile kutura kiki. Nsonge baire muntu okuba obwi. Obaire na mebindi byo kwasaganya. Amabara gawo. Ninyo bone Sendawula original names. Sendawula. Niko original. Original. Tigari duplicate. Nigago genye. Hata kifike sente zinga. Ekifiki bakyo 10 ali kyo siringi 12 zonka mukama. Hati nkaiwe akubitundo kusakulya ebifika binga. Nyo kuba ninsavinga bakasitoma bange kuba. Ati kakuba nyowe kuba ninkugulira. Nkusako okusakumara okabyezinga. Byona byokangulire mukama wange byona kuba nebimara. Ne 10 nosako bimara. Babikuwe ati nkubisasula binu bya sente zinga. Biri nkabinga mbisasule otandike kubiri. Tandika kubibara. Tandika. Aha. Biri obokuba no barabara mbiri sente zinga. Nikweke emitwaro 10 na 15 mzee. Ati ntandikiro zine 5. Ata baramu no baramara mugao. Aha. Tandika. Byona nkwenda okusakuba no birya. Okubimara. Mara ebyo nkusobola ne byonkulya. Nkwenda byona byenkuba nkugulire no bimaraho. Okubimaraho. Mzee. Okubisobola. Bembisobola. iPhone nikyo kiki? iPhone eba simu manka smartphone. Eba nka smartphone. Kakwe mugisora mukyona abakana abantu babo abasinga abakolera mutima. Nkuramukyaho nyinanyowe aho aliho mukatale aho. Then n'abanko bange boona babaho na mukaiga wange onu wenkora nawe. Onu omukaiga? Na buli kimu kyona mirimo era erubata kurungi engeri tukalingero katurora. Takunyaga? Awa. Otatina kungambira bwokuba aroho. Ekwasaganya kurungi twena mungeri. Nawe kamuramukiyeho. Owekitinisa. Webale kukora kukazana. Haji. Naam. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Emirimo egenda eta? Nungi. Kijule kwokya mukulya bulya sente. Mpora mpora. Enkoko abantu bazigura. Ala pikipiki. Ego bagura. Bagura. Amabala gawo niwo. Komakecha mudani. Komakecha mudani. Komakechi mubabaki mubabaki. Mucholi. Bacholi. Hatika kwa mukisa nayo oramukiyo abantu bakusakura mukiyaho. Tumira bakasitoma bange. Tumira nyinanyowe. Tumira na nkurunyowa okinyara. Then abanywani bange bona otendo abakozi benkora nabo bona. Karosibe kurungi. Ega moti. Osibire oti. Galere kanyo okutundira enchu. Osibire oti. Kurungi. Amabala gawo. Amabala gawo. Nanka kono. Amabala gange katusabe muri. Katusabe muri ni webale kunyirira. Webale kusi. Ensumaki zikwa akasente kaingi kaingi oba musajja niwakuteekamu. Musajja akuteekamu. Zange. Mali mali. Niwe wesibisize n'akana akasoke. Tolina musajja? Nina. Ati omusajja atakuteekamu mala akasente? Nakunteekamu. Mbaire manyire okwenda kumwehaka ati kwenda akaida mukisa guno omugambe wekitinisa mukyala musajja wange webale kunteekamu akasente. Mukama. Musiime. Ajja nakusibisa akasuli ka Christmas. Kandi wakundora. Akurora TV. Akitala TV. iPhone nikyo kiki? iPhone. Bokigarukamu ninkwe emitwalo 5. iPhone nikyo kiki? iPhone nzini. Bokigarukamu. iPhone nikyo kiki? Nzizo. iPhone nikyo kiki? Ndingumanyi. Zikulemere? Ezo zini. Kale kankuwa omukisa oramukiya abantu bokusa abakola mutima. Ramukiya. Ramukiya sister bange, mama wange. Kandi omusajja wawe kono isano takumwenda. Nuwe muramukize. Musajja nkumukwijukiza mwijukize. Kale kangende. Eirabula abasajja mubaba mubagese nene babagulire gomasi nati bakyazigura. Kandi bakyagura. Tibakugura. Bakabiwa. Bakabiwa. Ate ekikopo kya mukene kya sente zinga. 1000. Baki mukene no bagamba mugiteekamu itaka. Alyaha. Timugiteekamu omusenyi? Eka atikana katasa kezinga. Mtwalo gumu. Kono kaseranyizire n'akasanju tinkatwala. Bekuba ninyenda akabubiri buno. Yakasanju kano. Mukaikuru. iPhone nikyo kiki? Tikumanya wewe. Toka kihurao. Orujungo talusome kurungi. Wa. Kale kankuwa omukisa oramukiyo abaijukuru n'abatabani bawo. Nkuramukiya abaijukuru bange n'abaana bange boona balaraire okwo. Bali gwanka. Bandi bali Kampala, abandi bali Hoima. Nokusweza osweizeire? Nkyali. Tokabaire ate tokwendese nkomukonka nyo wakora TV. Nkuzenda ondete. Nkuletea akasente. Ate okusaka kunsaba ente nkazinga. Ente 10. Ente 10 nyoni nziyanka. Okusera. Karosibe kurungi. Kale. Ati amapapale ge sente zinga. 1000. Ate amapapale gano bugaba gajunzire mugatekanka. Mukasasira. Tuganaga. Mali oganaga togaguza abantu. Ati lirundisa ziregeti nkusanga muri junziremu. Ndia. Ndia. Amabala gawo. Sikovia. Niwe Sikovia. Siko. Niyo Sikovia. Niwe siko. Siko. Okyoma utakusaro nagamba niwe siko. Ndeka. Kyoma wako etata. Niliye ile siko. Siko. Amoti. Akiki. Akiki aki. Ati ngondo ngambire iPhone nikyo kiki? Tinkumanya. iPhone. Ibo kuba notekeza kisakuba nikyo kiki? Nka iPhone. Tinkwenda boyo genda. Kale kankuwa omukisa oramukiyewo abantu bokusakura mukiyawo. Tinkwenda. Tinkwenda. Omusajja wawe muramukiyewo. Aliyo muka. Tokona muramuka? Kanda mukiye wa Fly Emirates. Fly Emirates. Peace and fire. Money boy music. Sounds of Figure West. Master skills. Bukeire gekyalero nyaimuka. Amaisha nyaganaba. Nyateza majo nyasaba. Oh, mukama nakyalero nkukikukwasa. Ompereze kyokulya. Amirimo yenkora. Empali ne n'esaati yabijwara. Oh, neiba yandora, neiba mama, neiba yanyeta anyumize. Oh, otabaire otabaire kababalize. Yeah, ngutarwaire akwekozesa akutoze ibara abandi afiire. Wo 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 hey, orugambo rukabalemesa n'ebyokora. Samwa samogo akabalemesa n'ebyokora. Abanyoro nitwetomera, abanyoro nitwesamba, abwake nitwetomera. Wo oh oh oh. Omuraro wa podo wenyanya tubaharana. Nomukaikuru ataina kantu tumuharana. Abandi baire nitweyenda, abandi baire nitwegondeza, abandi baire nitweyamba, aina nayamba ataina. Umbihura mu bikubo ng'orunyoro tiltunda. Shambada kankugambire nabo bigambira bakusekerera. Mubado mulindoma oli ngundu y'endoma, habwokuba okwejuma okwegarura enyuma. Orugambo olwo lukabalemesa n'ebyokora. Samwa samogo akabalemesa n'ebyokora. Abanyoro nitwetomera, abanyoro nitwesamba, abwake nitwetomera. Wo oh oh oh. Mukatale kijura. Enyanya ze zinga kwenda gulana enyanya. Omuteko gwe zinga. Ije nkwenda kwenda niwe nguse. Nkwenda niwe nguse. Nkwenda guse kugura enyanya. Ije sembero nguse. Toina customer care. Toina customer care. Osibirota. Osibirota. Sembera hai. Omusajja omurungi kanyonyi zira mudala gwa otokenda kusembera hali nyo. Osibirota. Kurungi. Oli sede. Amabara gawo niwo. Sembera hai. Katusimu. Katusimu wa. Babura. Babura. Babu. Yo babu. Hati omuteko gwe nyanya gwo sente singa. 15. Banu bana bawo. Ono no first born. Ego. Koka kelero kusara. Ankanguya. Okangwa? Mbo kyali mwana muto. Ndi mukuru. Ndi mukuru. Kali. iPhone nikyo kiki? Nkimanyira. Toka kihurao. iPhone toka kihurao. Ati mukutebereza kwa kisa kuba kyokulya kisobora kiki? Ati kiri kyokulya. Kiri nka kiki? Tinkumanya. Kale ramukya omusajja wawe tugende maiso wenka wenka mutumwereze n'akazina. Tumwereze n'akazina. Omusajja kurora andole ati nkwaire omugisha omuramukya omperepeta kutekemeza akasoke ka Christmas tokwenda. Tinkwenda. Kale neza Christmas tajazikuwa. Tomwina mba nyenda kutoleza. Ntoleza kale. Bachugambe okwenda musajja kusanata. Mbanu ba samuwe nkwenda. TV abakuru wa TV. Tinkumanya. Kale tuwereze namba yawe esimu. Kwa tinyini. Kale osibe kurungi. Kale bye. Kandamuluke ono nawe awera kutera akakule. Sembera hano. Nkuru osibire n'akasoke karungi sembera ijana. Kandi atoko kinyo kwenda nje yonte. Sembera. Sembera tinkurura. Teka menka ito ijanu. Osibirota. Kurungi. Oli said. Steady. Amabara gao. Brenda. Bure. Kandi erindi. Aweko. Aweko. Aweko mu babaki. Baruru. Wewe kunyirira. Wewe kusimba. Omusajja kuteekamu akasente. Akakoma kurungi n'akasimairo niko. Ati kwenda ngambire okutunda biki bino? Nyanya. Nyanya na utunguru. Ne mchungwa. Abakasoma bakuzoka. Barumu. Tibakuzoka. Tibakuzoka. Ate nyanya obusiba zijusire muziteeka. Tubisenza. Tubisenza. Muzisenza musenza? Mali mali. Timuziguza abantu. Ati tukubuguza. Notekama akarungi n'akafu. Wa, iwo sabigura. Amatoki kura. Iwo sabigura. Ati kanko mugisa wamara mukiya abantu bokusakura mukiya tugenda maki. Nkuramuke ise mwana wange. Ni wara omwana. Ali muka, mulekere muka. Aine myaka nkenga. Etaano. Etaano. Kukazara nobukyali. Ne nyakuzaara. Okakeera kandi ondi. Kuramukya abantu bange bona. Mbumanyire. Omuntu wena ngumanye nkumuramukya. Hati isoma nawe ko munyasire no muramukya. Abwake. Omunyasire mugamu nkwano muramukya kurunge omuteko obubarabara obure burungi buli. Gambe sweetheart tata omwana wange darling nkuramukiza. Ani wange kumuramukiza. Dani. Anyumirwa akazina ki tukamwereza? Anyumirwa akazina ka Kenzo Sango. Sango. Kale osibe kurungi. Owekite madam. Osibira ota. Buno busikire busikwa. Busikirwe. Abakasobola kuzoka. Tebakuzoka. Tebakuzoka tebakanya. Ba. Ate ensumaki mukuziteka nko buzikuba zidibiri. Tukuzisensa. Ni mukora losi? Ego. Mali tokundupa. Tukora losi abakazi kuba zijunzira bakasoma kuba abantu zisensa. Hati zino zimazire biro nkabinga. Zimazire nka biro bibiri. Hati nkondo ngambire wama iPhone nikyo kiki? Tinkumanya. Tokikenga. Ego. Amabara gawo niwo. Nyoka bagambe best. Oyina abantu bokusa kuramukiya abanywani babo? Nkuramukiya abanywani bange. Nindamukiya Rwabera Grace fish mongers. Nindamukiya na Sylvia fish mongers. Nindamukiya na Mbabazi Harriet. Ono rujungo rumanyire? Rujungo tindimanya ntasome. Ati soko baramukiye mu rujungo orengerenge ukatiti. Soko orenga katito rujungu. Manya rujungu tungu. Rengo katito. Ntasome ntasome. Ramukiya abantu kabasatu mu rujungu nko mutwaro gumu. Ninda. Ramukiya kabasatu mu rujungu ko mutwaro. Manyire nyo ntimba ntasome ntasome ko mutwaro ramukiza abantu basatu mu rujungu. Ntasome. Karosibe kurungu. Ego. Madam. Kani wakusinga kunyirira mbakasi bakatale bano. Okikorota. Tibakuharana mali. Tibakuharana. Soko tugambire osimire ota. I'm fine. You're fine. Hey. Ati eno ekugwa yezinga. Ya osibire ota. No sibire kurungi. Okubaza orujunguru okabanga. Okurumanya? Mmanyire? Yes. Okurumanya? Yes. Soko gambe characteristics. Characteristics. Characteristic. Characteristics. Yes. Gamba characteristically. Characteristic. Gamba characteristically. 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 Soko kigaruke. Characteristically. Amabara gawo niwo. Nyo banyeta Amia Kevin. Amia. Kevin. Mu babaruru. Ati nkwendo oturamukiye mu ruru. Kale. Ashwalu mot para ni ya para majilu ngonyenge Owen Osewe amoza nyira fasheke kudano kujuri mapara chiki tika motiki. Ati nkayo yasomero iPhone nikyo kiki? iPhone. iPhone. Aro I na phone. I na phone. Iyo kutekeza nikyo kiki? iPhone. Anti I na phone nikyo kiki? I the eyes I see. And then the phone is the mobile phone. Ati kwendo kiteranizo tugambira amakuru ga iPhone. Ya jetimanyire. Amaiso nesimu ha? Amaiso nesimu. Niyo iPhone. Niyo iPhone. Nikyo kiki? Niyo iPhone. Nanti nikyo kiki? Niyo iPhone. Karosibe kurungi. Kare. Ati azinu sezinga. Ze 20. Ekantito. Nyingi. Okusa kunagiramo obutakuli nka busatu. Nkusobora. Nkusobora. Nesiba ninkwaruko. 20. Hati simukutekaho kino ekindi. Tukuteka tomato sauce, cabbage, nyanya okuba noyenda n'enkoko ninkuteraho. Ati kandi bako nyenda nko obuchomo chomo. Nabwo mbukufunira. Ati wamachiso busiba zirere temuzikaruka. Soko basama nanu busiba temuzikaruka. Tutibya. Amabara gawo. Karunga Ariet. Karuhanga. Leka kasitoma mutekere tomato sauce nyingi ntaito. Leka nkuyambe. Ntito torampa orukumi nkutekere mu tomato sauce. Ankuwa lwaki. Ninyo nkuyambire. Kwa. Ori mama baragawo niwo. Karunga Ariet. iPhone nikyo kiki Ariet. Tinkimanyire. Tinkimanyire. Otasomeo? Ntasomeo. Zikale hati soko kakwa mukisora mukya abantu babo kusakura mukya. Nkuramukiyawo baana bange Sarifu Safiki na Rauma. Kandi ise wabo. Nani muramukiya musajja wange omubwati. Tumalito okuswara kujukisa malise w'abaana bawo. Nkuramukiya musajja wange omubwati. Muwereze n'akazina akabanyoro. Akasinga kunyumira. Tinkenda. Kale tumerezako orujungu. Abuzina orujungu obumanyire kurungi? Timbumanyire. Kale osibe kurungi. Osira oliyo kurungi. Ego. Amabara gawo. Okelo Steven. Okelo. Enkoko ekifi kezinga. Mbaone keisatu ani 35. Ati keisatu bitano benkuba ningenda ebifinka bitano tokunsalirawo. Kikusigikira. Tokusalawo. Tinsobola kusalawo. Balina nkaiwe sente ngeri zibuzire okunsalirawo. Sente zibuzire bati naite era niko zibuzire. Embeera. Amabara gawo. Ninyowe Okelo Steven. Okelo Steven kwendo ngambira iPhone nikyo kiki? iPhone. iPhone kiri nkekika ky'esimu. Nkekika ky'esimu? Kisana kiti? Simu okay. Esimu esingira a smartphone. Hata abo kutekeza bakiba kesera iPhone. iPhone. Ai kuba ati kiri kintu kiri aiguru muna uploaded. La ati liriri. Sekero ai. Hai hai. iPhone. Niko kikiri kya iguru kika kya iguru. Niko baketera iPhone. Kale kako mukisora mukyaba abantu babanywani bawo. Ndamukiza abanywani bange bona bamukijura muno mukazi wange Aisha. Ni wonu. Ego. Hati kakanko totoinayo bundi bundi arubajo. Soko ndire soko ngambire toinayo akana. Ati kala onu karara mukya mukaiba. Nawe ni wamanyire. Karosibe kurungi. Yego. Madam, osibira oti? Kurungi. Okakikorota omusajja kuba nakolera online nokolera. Andi kulinda malaya bikwedya kaza. Security guruguru. Guruguru. Bato omusajja bwe murabata omuno nayo tatikiba kirungi. Nyina muri batirawo. Ati kale soko mpaka namba kesi mutakorora. Tukasala mukago. Bukasala mukago. Nempeta ngirora. Nyine. Amabala gawo. Nantume Aisha. Nantume. Aisha. Oli muganda? Ego. Oli muganda kuno kajja kuswerwa buswerwa. Kajja kuswerwa mwana kakwa. Bunyoro kisangira oti? Bunyoro nungi aira birogo nibyo bingi. Bakubaroga. Birogo bingi. Bakubarana. Bisezi. Bakwaranira oburungi bwawo. Abatatwendeza. Atakunyendeza musajja wange. Ati soko bahereza obukwendo bagamba abatakunyendeza nyono musajja wange. Obahereza obukwendo. Abatakunyendeza nywena nyono musajja wange kabani kundongo. Ati iPhone nikyo kiki? Timbimanyire. Tokimanyi. Timbimanyire. Utasomewo? Ntasome. Kati kankuwa omukisa naye olamukiya abantu bawo. Ndamutya musajja wange. Steven Wenga. Tumuhereze kazina. Serena tebakugala banja. Tebakugala banja okusaka tusiniramu. Timbimanyire. Katusinire munayo nakurora. Timbimanyire. Ati kwenda ogende omugambe akagambo no omuwewetere akantu. Muwewetereyo? Muwewetere akantu. Malaya zayo mukatale ziriyo kuliziragira zimuwewetere. Malaya yayo mukatale biriyo biragira bimuwewetere. Aina ne malaya mukatale. Biriyo ko biragira bimuwewetere. Aina ne malaya mukatale. Yeah man. You can call me my way. Fimbo, guno mwigo. Yeah man. Yeah. Yeah. Nyino mwigo. Omokoto. 1 2 3 4 omokoto muno nyino mwigo. Omokoto. 1 2 3 4 omokoto. Omwigo. Omokoto. 1 2 3 4 omokoto muno. Omwigo. Omokoto. 1 2 3 4 omokoto muno. Namusana wakabano mwigo. Ogwange mukoto tiguli musango. Gutera gumeza neibango. Bademu bakusaba omwigo. Fimbo, fimbo. Ogwange lion in the jungle, ready to rumble like a Rambo. Nkwenda bona bakimanya kuno mwigo. Nyino mwigo, omokoto. 1 2 3 4 omokoto muno. Nyino mwigo, omokoto. 1 2 3 4 omokoto. Omwigo, omokoto. 1 2 3 4 omokoto muno. Kwenda kusimba yaikere notuondera hanteeka zenu tujalike kandi tubaire kijura ntunyumyanyumyamu n'abasajja n'abakazi abo mukijura tubaire twenda kenga iPhone nikyo kiki ebigambo mibulireko kuba baini batugarukamu omungereza embaganiza kandi kwenda kwerekereza okwika obutwaitaitana mu nteekaniza ezindi ha Kitara TV. Kitara TV tuwakwegesa n'okumanyisa hona nambero kali okwenda kwekera kazina kana kajaki kati baketa pana ndo otaruka Kitara TV. Bye. Zoom zoom Jackie Car Harrison Seguido music Davo beat It's gonna music in fire Uli panado, panado. You take the pain away. Panado, panado. Yeah, I love you, you, you. I love you, I love you. Yeah, I love you, you, you. I love you, I love you. You give me love, you give me first class. I miss like air that I'm breathing. Neyo kurona nkabiruga, oh baby. Nkasigaza kuombe kama ka. Neyo kurona nyonga bireka. Nkasigaza kuombe Panado, Panado. You take the pain away. Panado, Panado. Yeah, I love you, you, you. I love you, I love you. Yeah, I love you, you, you. I love you, I love you. Kitara TV kwegesa kumanyisa.